Ovaj video sam napravila kao priču o zaboravljenom običaju. Ali i o običajima općenito. I zato bih vas zamolila da odgledate video do kraja, jer po mom mišljenju naši običaji izumiru lagano. Nekada su naši djedovi i bake živjeli u skladu s prirodom i običajima koji su se prenosili s koljena na koljeno. Ti običaji nisu bili samo zabava, oni su bili način života, čuvali su zdravlje, zajednicu i vjeru u bolje sutra. Danas, u vremenu brzih promjena i tehnologije, mnogi od tih običaja polako nestaju, zaboravljaju se, a s njima nestaje i dio našeg identiteta. Kada zaboravimo običaje, mi zapravo zaboravljamo ko smo. Zaboravljamo miris kruha iz peći, pjesme koje su se pjevale na sjelima, vjerovanja koja su davala snagu u teškim vremenima. Naši stari su znali da se u običajima krije mudrost i kako da se ljudi okupe, kako da se pomogne komšiji, kako da se sačuva zdravlje i duhovni mir. Mlađe generacije često misle da su ti običaji zastarjeli, ali u njima je skrivena vrijednost koju moderna tehnologija nikada ne može zamijeniti. Običaji nas uče zajedništvu, poštovanju i zahvalnosti. Oni su most između prošlosti i budućnosti. Zato je važno da mladi ne okreću glavu od tradicije. Neka nauče pjesmu svojih predaka, neka probaju jelo koje su spremale njihove nane i bake, neka zapale vatru na Đurđevdan ili se sjete starih vjerovanja. To nije samo folklor, to je način da se sačuva duša naroda. Moj savjet mladima je: ne dozvolite da se običaji pretvore u zaboravljene priče. Učite od starijih, pitajte ih, zapisujte, snimajte. Jer ono što se jednom zaboravi, teško se vraća. A narod bez običaja je kao drvo bez korijena, stoji kratko, a onda se sruši. Čuvajte tradiciju, jer ona nije teret, ona je dar. Dar koji nas čini posebnim i povezuje nas sa svim generacijama prije nas. Ako je sačuvamo, i naši unuci će znati ko su i odakle dolazi. A sada vratila bih se na naslov iz videa i upoznala vas sa anduzom, lijekovitim korijenom. Anduz, poznati kao oman, stoljećima je bio čuvar zdravlja u Bosni, Srbiji i Hrvatskoj. Njegov korijen, gorak ali moćan, koristio se za čajeve protiv kašlja, bronhitisa i astme. Ljudi su vjerovali da čisti pluća i jača tijelo. Ali nije bio samo lijek, komadići korijena stavljali su se na vruću pećnicu da dime prostoriju, jer se vjerovalo da dim tjera bolesti i zlu sreću. Oman je bio prisutan u bošnjačkim, pravoslavnim i katoličkim kućama kao zajednički dar prirodi. Čak su djevojke na Đurđevdan sušile oman i nosile ga kao amajliju za ljubav. Tako je anduz bio više od biljke, bio je most između zdravlja, običaja i vjere, čuvajući ljude kroz generacije. Šta je anduz, oman? Latinski naziv, Inula helenium. Narodni nazivi, anduz, oman, veliki korijen, ovnak. Dio biljke koji se koristi, prvenstveno korijen, ponekad i list. Raste na livadama, pored puteva i u vrtovima, a iskapa se u jesen. Ljekovita svojstva anduza. Dišni organi. Oman je poznat kao prijeki lijek za pluća, koristi se protiv bronhitisa, astme, kašlja i za čišćenje pluća. Iskašljavanje, razbija sluz i olakšava disanje. Probava i žuč, i čaj od korijena pomaže lučenju žuči i olakšava mokrijenje. Antimikrobno djelovanje, pokazuje baktericidno, antigljivično, antihelmintičko i antitumorsko djelovanje. Narodna vjerovanja. Vjerovalo se da oman ima i ljubavnu moć, pa su ga djevojke sušile i nosile kao amajliju na Đurđevdan. Dimljenje prostorija. U narodnoj tradiciji, komadići korijena stavljali su se na vruću pećnicu da lagano dime prostoriju. Dim se smatrao pročišćavajućim i zaštitnim, vjerovalo se da tjera bolesti i lošu energiju. Ovakva praksa bila je prisutna u bošnjačkim, pravoslavnim i katoličkim kućama, jer je oman bio univerzalno cijenjen u narodnoj medicini i običajima. Bošnjačke kuće koristio se uz vjerovanje da dim čisti prostor i štiti ukućane. Pravoslavne kuće bio dio narodnih običaja vezanih uz zdravlje i blagostanje. Katoličke kuće jednako cijenjen kao ljekovita biljka i amajlija.
Dakle, Oman Anduz je bio zajednički element narodne tradicije svih triju religija, što ga čini simbolom zajedničke kulturne baštine. Upotreba kao čaj. Priprema. 1 kafena kašika korijena prelije se sa 200 ml vode. Zagrije se do ključanja, poklopi i ostavi 10 minuta. Pije se 2 puta dnevno, nezaslađeno ili zaslađeno medom. Čaj se koristio za jačanje imuniteta, čišćenje organizma i olakšavanje disanja. Sjećam se kako je moja nana u starim vremenima stavljala anduz na smederevac. Dok je korijen lagano dimio, cijela kuća se punila mirisom koji je bio toliko fin da me smirivao i opuštao. Taj miris nije bio samo miris biljke, bio je miris doma, sigurnosti i ljubavi. Danas, kada se ti običaji zaboravljaju, gubimo i te male trenutke koji su činili naš život bogatijim. Dragi moji, običaji naših djedova nisu samo prošlost i oni su naše korijenje. Ako ih zaboravimo, zaboravljamo i sebe. Zato vas pozivam da ih čuvamo, da ih prenosimo dalje, jer tradicija je dar koji nas povezuje i daje nam snagu. Živi mi i zdravi bili.